Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat ini saya ingin menyampaikan cara mengatasi gejala influenza, batuk, dan sakit tenggorokan, yaitu dengan sirih. Caranya, ambil satu lembar sirih, lalu dicuci bersih. Setelah dicuci bersih, dilipat kecil. Biasanya kami menggunakan salawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Yaitu salawat 7 kali biasanya, dan dilipat kecil. Setelah itu baru kita kunyah. Demikian. Setelah dikunyah dan lembut, hancur di dalam mulut kita, maka itu akan keluar lendir. Nah, cairan itulah yang kita telan. Nah, insya Allah seketika influenza dan semacamnya akan reda. Demikian yang bisa saya sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga bermanfaat bagi dunia dan Indonesia.